incwadi yemfuduko. Kulapho ke siqale khona ukuva ngegama elithi iPasika. Mhlambi kunomuntu ozibuza ukubana ngaba intoni lento okuthiwa iPasika. Ndibeke ndazama ubana ngaba ndikhangele umyalezo olungeleleyo nexesha eli. Ndeva ke uThixo ebeka ezindawo apha kulomqolo ka36 kule ncwadi yeExodus. Ethi uYehova wabababala abantu phambi kwamayiphutha. Apha kwakusemveni kokubana ngaba abantwana bakaThixo bekwilizwe lobukhoboka eyiphutha. IBhayibhile ngexesha lokuba siyiphutha kwabo kwaba khona ukumkani owafikayo ogama linguFaro owayelandela emveni kokumkani owayekhona ngexesha lokuya kwamaSirayeli. Why uYosefu wayesele ekhona. Now ithi iBhayibhile ke waye wafa lowo ukumkani uFaro kwanoYosefu wafa. Now kwaba khona isizukulwana esitsha kwisizwe sakaSirayeli. Kwaba khona ukumkani omtsha ongukumkani uFaro. Ithi iBhayibhile akazange azi nokwazi ngoYosefu, akazange azi nokwazi ngamaSirayeli ayekhona ngaphambili. Wabona isizwe esingabaphambukeli awasibhaqa sisanda elizweni lakhe. Ithi iBhayibhile into bana ngaba asibone sisizwe sisanda lento ayizange imphathe kakuhle. Wabiza amaphakathi wathi madoda ekuhlanganeni kwakhe nawo wathi esi sizwe kusengenzeka ubana ngaba sisivukele noba ungathi kube khona imfazwe kungenzeka uba bancedisane nolohlanga bavukelane nathi. Now ithi iBhayibhile lokumkani wenza indlela ubana ngaba amaSirayeli lana enza indlela ubana ngaba awacinezele. But ithi iBhayibhile wayewacinezela kwaba lapho athi aqhubekeka nokwanda. Now ithi iBhayibhile ke mphulaphuli wawacinezela ebasebenzisa kanzima abantwana bakaThixo. Bathi ke apha ekusebenzeni kanzima ngokuba belile ithi iBhayibhile isikhalo sayovakala kuThixo. Weva uThixo esezulwini esiva ukulila kwabantwana bakhe kuba uThixo unguThixo otyekayo ngabantwana bakhe. uThixo unguThixo ovakalelwayo ngabantwana bakhe. Wavela uThixo kuMoses esithi Moses ndikuvile ukulila nokukhala kwabantwana bami kungoko ke ndizile ukuze ndizobahlangula. Now apha ke ngoku kusemveni kwezibetho ezininzi uThixo awazenzayo egameni lobana ngaba kuthambe inhliziyo kwaFaro. Kwathi ngokuba inhliziyo kaFaro ibebukhuni ithi iBhayibhile kwanyanzeleka ukuba izibetho zibe 10. Now iPasika ke ngoku siyifumana ke ngoku apha phambi kwesisibetho se10. Ithi lento ke ngoku iPasika ayizange ize kumnandi. Ithi iBhayibhile akuzange iPasika ize kumnandi kuba kwaye kwanyanzeleka ubana ngaba uThixo ngesibetho se10 fikelele kwisigqibo sokuthi bonke amazibulo angonyana bamayiphutha mawafe. But kuba babehlala kumhlaba omnye kwanyanzeleka ubana ngaba uThixo yena kube khona umyalelo awenzayo apha kumaSirayeli athi mawaqhele uxhwane. Now kwalo xhwane balixhelileyo igazi baliqabe emigubasini yethu ukuze izoba yisayini xa isithunywa sikaThixo sifika nekrele sikwazi basidlule emzini womSirayeli sifika sibulale emzini womyiphutha. Haleluya. Eyona nto ke ebalulekileyo kukuthi siqonde ukuthi kunezinto ezibalulekileyo ePasikeni. Kubaleke imvu, kubaleke igazi. Kwanyanzeleka ubana ngaba mawuxhelwe imvu, kwanyanzeleka uba makuphala ligazi because igazi liyisayini exela ukukhululwa kwesono. Because lingaphalelanga igazi ingeba nathi asizange sayifumana kuba iPasika sayifumana ngaye uYesu. Makabonke uYesu. That is ngexesha uYesu aqhubekeke nePasika yayingeyopasika yayiqaleka koko yayiPasika eyayiqhubekeka because iPasika yayiqalile kuExodus. Now seliqhubekeka ke ngoko iqhubekeka i-event eyayiqhubekeka emveni kwesiganeko esi senzeka. But ke ngoku sibele back apha kule ncwadi
ye-Exodus ithi iBhayibhile emveni kobana ngaba ngoku uThixo ewabhubhisile onyana bamayiphutha, emveni kobana ngaba isayini yegazi yathi yabonakala emnyango, ithi iBhayibhile uThixo wazalisekisa isithembiso owasenzayo ukuthi abantwana bakhe angekhe baphume belambatha. Ithi iBhayibhile uThixo wabasikelela abantu phambi kwamayiphutha. Kuba eyona nto ebalulekileyo xa sifikelela kwesi siqingatha sepasika, kunomuntu ekhaya omamele esithi ndiya epasikeni ndimthandabuza uThixo, ndiya epasikeni ndimdawutha uThixo ngenxeni yezinto ezenzekileyo ebomini bam, ngenxeni yemeko endihlangene nazo ebomini bam. Ndifuna ukuthi uThixo akekho, but ndifuna ukwenza isikhumbuzo emntwini otshoyo, lo mntu ofuna unikezela, lo mntu othi andiyiboni mna yusi yokubana ngaba ndibheke epasikeni. Ndifuna ukwenza umcelimngeni ndithi uThixo unguThixo obababalayo abantwana bakhe, iintsaba zikhona, because umyiphutha usimboliza ubutshaba phambi koSirayeli. Wenza sosimanga uThixo sokuba ababale abantwana bakhe ama-Israyeli phambi kwamayiphutha. Le meko kuyo nale meko mphulaphuli ojongene nayo yimeko yomzuzwana. uThixo useza kuhlekisa, iintshaba zikhona. Andikhathali okokuba abantu bathethe bathini, andikhathali okokubana ngaba abantu bathe uzofa kule meko, but into ndixelela namba angekhe ufe icebo likaThixo lingekafezeki ngobomi bakho, angekhe ufe intando kaThixo ingekenzeki ngobomi bakho. UThixo xa sele babala umntu wakhe ubabala abantu bejongile. Yile nto iBhayibhile xa ethetha uDavide kwincwadi yeNdumiso 23 athi undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. uThixo nguThixo njalo, uThixo wababala amaSirayeli phambi kwesizwe samayiphutha. Haleluya. Mphulaphuli usamamele ndithi uThixo wababala